haciendo un filete en leche de coco. Yo tengo aquí el filete de pescado, lo pongo a dorar primero, no demasiado para que no se sobrecueza. En la misma sartén sofreí cebolla blanca, ajo y chile verde. Puse un poquito de mantequilla y un poquito de leche de coco, revolví bien, puse pimienta, cúrcuma, un poquito de sal, consomé de pollo y un chorrito de agua. Si ustedes tienen consomé de camarón, usen de ese. Yo le di el punto a la salsa y luego volví a poner el filete dentro hasta que este se cocina y ya está listo. Yo lo acompañé con arrocito blanco, ensalada de vegetales y listo, delicioso, nutritivo, rápido.